press briefing office o achugwi khlaimani mul uddesyo wngkha totally TTAADC ni agriculture department no twi tinini press meet. Thangnai ek mas romwi Rajya Sarkar TTAADC ni Krishi Doptoro ain longon khlaiwi, nijeni rijak kokno longon khlaiwi, officer posting rw, transfer rw, ebong kwtal kwtal building rok nijerano Mukhyamantri, Krishi Mantri no rwwi udbodon khlainani chengkhai. Ainni phataro himwino kintu Rajya Sarkar mo samung tangwi tongo. 2007 salo Tripura ni Governor, Rajyapal notification rwwi prothom panchta agri subdivision no TTAADC ni yago yapharwi rikhaijak. 6 tarik December 2007, the Governor of Tripura is pleased to transfer the following offices from the Agriculture Department, Government of Tripura, to the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, which will take immediate effect. Commissioner and Secretary, Agriculture Department, Government of Tripura ni wngwi bo notification no sign khlai kha. Oro prothom je panchta office rijakma bisingo Rupaichhari Agri Subdivision, Mandai, Tulashikhar, Chamonu, Gandachara. 2008 salo tei kaisa Agri Subdivision Kanchanpur no Rajya Sarkar TTAADC no yaphar kaijak through official notification. Ebong 2008 salni notification o sign khaio the then Secretary, the then Principal Secretary, Government of Tripura, Mister A K Mangotra. 14 November 2008 o notification sign khlaio. 2008 theke tini porjonto, 2022 porjonto choita agri subdivision is the property, is an asset, is the establishment of TTAADC. Omo notification onujai ebong cholito. Hothat khlaiwi Tipra Motha ADC o phaimani pore 2021 theke no BJP sorkar hostokkhep arombo khlai kha. Tripura sorkarni secretariat, Bangla bai hino Mohakaran, Mohakarono thangwi rajyoni krishi montrini chairmanship o the then Tribal Welfare Minister, Mister Mebar Kumar Jamatia and myself, TTAADC ni Deputy CEM, co-chairman wngwi chwng all high officials, secretaries, principal secretaries no twiwi agriculture doptor ni power and function and all the doptors, je doptor rogo rajyo sorkar ni theke TTAADC no transfer khlaijak kha, bini power and function, power transfer no twi kaisa 12 tarik August 2021 chwng kaisa meeting achuklaikha. Ebong chini tabukni CEO C K Jamatia bo a jorao Tripura sorkarni Agriculture Department ni secretary tongmani. He was also there in that meeting. Power and function no encroach khlaimani, beaini babe hostokkhep khlaimano protibad janokjakha meeting o, ebong Tripurani borom gwnang Agriculture Minister Mister Pranojit Singha Rai has agreed in that meeting that the encroachment will not happen. Tongkha bo prai, it is around 1 year. Hothat khlai tabuk 2023 ni nirbachon ni gana o koyek din age Gandachara Krishi Sub Division ni ontorgoto aro SA, Superintendent of Agriculture ni building ebong kaisa godown Tripura ni Mukhyamantri Doctor Manik Saha phai udbodon khlaikha. And TTAADC authority no janogwi no abo khlaikha hinwi. Protibad potro rohorjakha. CU no sakha departmental enquiry wngthung. Wngwi chini ADC ni bisingo jara officer rok kebo jukto tongkhai, please put him under suspension. I have already given the note. Tabuk proshno wngkha, ahaiklai jodi Rajya Sarkar eker por ek, tini Animal Resource Development Department to eki obostha. Rajya Sarkar ni deputed kormochari rokno ichha moto oro nuthogwi tlango, ichha moto tunwi riphaio. Same thing is happening in cooperative department. Same thing is happening in social welfare and social education department. ADC ni nijoswo doptor ebong nijoswo own staff sara jara Rajya Sarkar ni deputed phainai rokno ichha moto borok, even village secretary transfer khai posting rw. Omo hai khlaiwi Rajya Sarkar jodi encroachment khlaikhai, omo kintu executive members rok bai Tripura ni minister rok boxing ring o bulai hammani manwi ya omo hai. Amtwi bulaina khlaikhai to koyekjon montri no ang nijen bui khiklai rwkhamung hai. Jodi boxing ring o competition khlaiwi bukung bukuk phatiri jodi bulai joylab khlai department segwi twi phaina ang ready aboni bagwi hai. Kintu abo bai wngya hai. Mo ain ni bepar, desho ain tongo, kendriyo sorkar, rajyo sorkar ni onek power and function o bo hostokkhep khlai maya. Ebong rajyo sorkar bo haino ADC ni power and function no borok hostokkhep khlai manya. Kintu oro nini ani hinlaiman bagwi hasteni haphang chini borok yani thani klaiwi tini haikhe hostokkhep khlai tongo. Chwng omoni bagwi hoi court o darostho wngmano. Hoitoba chwng jonogon theke moni tibro protibad ebong thansa khlaiwi omoni awaz tisana no. Mo kuno agriculture department ni kok ya hai. Total ADC no tini arthik oborod khai toni khai. Chwng bar bar khorang chirigwi sao je chwng khlaina muchungo, lama tanna muchungo, nwngjaknai twini babostha khaina muchungo, current rwna muchungo, hajar hajar chini bekarno chakri rwna muchungo. Kintu chini je manthai, Tiprarokni manthai, বহু মাথাওয়ালা ত্রিপুরা সরকারে বসে আছেন। Many IAS officers are sitting there. Senior TCS officers are sitting there. They will tell je Bharatborsho o budget bahai khe wng. Every citizen of the country is counted and based on number of heads, bokhorok goni goniwi Bharatborsho budget pathokjago. Ani 14 lokho Tiprarokni, o Tiprarokni bokhorok goniwi ja rang phaio Tripura o, 26,800 koti taka o minimum 8,250, 8,500 koti taka Tiprarokni bokhorogo phainani kok hai. Kintu tini 26,800 koti takani budget no 619 koti taka rwui Tiprasarokno sabka saath sabka bikas hinwi thwngwi tong hai. And we have to protest it. Nirbachonni phaidani bagwi ADC ni office no phai encroachment khlai mukhyamantri, উনি কি আইন জানেন না? উনি একজন ডক্টর, উনি সুশিক্ষিত লোক, ওনার আইন জানা উচিত। যিনি দেশের রাজ্যের আইন রক্ষা করবেন, উনি আইন লঙ্ঘন করে vote mannani bagwi ADC ni office phai tini উদ্বোধন khlai phai হয়েছে এবং তীব্র নিন্দা জানাচ্ছি। জনগণ জানুক ব্যাপারটা। সমস্ত অংশের মানুষ, আমি তিপ্রা অংশের মানুষের কথা বলছি না, যারা সরকারের এহেন কার্যকলাপের বিরুদ্ধে ত্রিপুরা রাজ্যে আছেন, তাদের জানা উচিত যে rajyoni সরকার ahai khlai বেআইনিভাবে একের পর এক হস্তক্ষেপ ADC ni uporo khai. Chini biswas je TTAADC haphangni wngwi tini je press bibriti ri tongmani, o bibriti no chini mo hasteni borokrok nischoi khwnanai ebong jolijaknai ebong omono twi protest khlainai. Mwtwi borokrok sorkar chalogwi tongkhai agami din nijeni nukhungni haphano marak glak chwng, nokthaini haphan man glak chwng hai abo bo sekjagwi painai. Ang siwan press meet rwmani bisingtwi khwnano omo bororokni choritro poriborton wng glak, kintu jonogon se borokni mo choritrono poriborton khai mano, and people should know this. Khwna bo hai khlaino hothat khlai chwngno sai chinino Kanchanpur Agri Subdivision ni aro bo thangwi borok Jampui Hills Horticulture ni kaisa subdivision kwtal khulugwi tongo. Are ani TTAADC o ang koita subdivision khuloknai, borok khuloknai, buphuru khuloknai, ang se nono sanai ai. Kintu chwngno janok yai, onek borok chongmanai abo Animesh Debbarma department to hai khaijago, no. Again I am telling, total TTAADC bai tini hai khe thwngwi tongo hai se. Forest department, chini CM ni yago, ARDD department, Komol Koloi ni yago, Social Welfare and Social Education, Dolly Reang ni yago, PWD department, Chittaranjan Debbarma ni yago, Sports and Youth Affairs, every department o tini rajyo sorkar encroachment, orthat beaini bhabe hostokkep khlai tongo. Omono kebo jodi nogo achugwi chongkha, Animesh ni doptor hai khlaijakma abo chao. Animesh protibad khlainani bagwi se tini office o achugwi press meet khlaio hai se. Tini Sunday. I know Sunday is closed day tini. Office is closed. Kintu tini tangwi achugwi ma sabak khana. Beaini bhabe hai khlaino Tripura ni montri thangwi tawaisa aro office khulok gunai. Bono chwng thansa khlai, tamo MDC, tamo Deputy CM, EM, Chairman, am jonota ADC ni, chini ADC no jodi mwthangwi narakna hwnkhe chwng protibad ma khainai. Abo nukha oro borok sanai na, eta to ADC-r moddhei thakbe, ki kore thakbe? Je borokno Superintendent of Horticulture khe transfer khaikha, bini beton Gumoti district ni treasury theke nahardi hinwi sao. Bini beton jodi Agriculture Department ni principal office theke nahardi, TTAADC theke, TTAADC tongkha bo. Kintu sajak kha order o, "The pay, et cetera of the above mentioned officer will be drawn and disbursed by the Superintendent of Agriculture, Ompi, Gumoti District, till treasury function gets started for the office of the Superintendent, Horticulture and Soil Conservation, Jampui Hills, North Tripura." Uddesho tamo? Uddesho ADC ni thani total Kanchanpur Agri Subdivision no khosor rwui tak Jampui Hills no tlang. Bong target omo je Mizo rok bai, Mizo rok no sontusto khlaiwi Mizoram theke vote adai khainani. But we know it is not about Mizo, it is not about Debbarma, it is not about Reang. Chini total ADC ni uporo je ahiklai encroachment wng tongmani, even Mizos will protest against this. In fact, Mizos are more aware, more nationalist. Mizoram ni Mizorok teibo nationalist. Chwng Tiprarokni onek ageno hapung hataino twi tini Mizoram state khlai sibkha borok hai. And kebo jodi chongkhai, we are not against opening horticulture ni kwtal office. আমি তো আগে দাবি করেছি যে দশদাকে নিয়েও একটা হোক, জাম্পুই হিলসকে নিয়ে হোক, কিন্তু হর্টিকালচারের কেন হবে? এগ্রি হর্টি উভয় দপ্তর ni wngna nangnai, aphuru khe borok kun saya hai. Ahiklai je tini hostokkep khlaimani hoitoba Mizo rokno attract khlainani bagwi omo ekta chal wngwi mano hai. তবে এভাবে মিজো এবং তিপ্রাদের সেপারেট করা যাবে না। Mizos are also part of TTADC. And Debbarma, Riang, Jamatia, Kaipeng, Molsom, Tripura, Noatia, all are part of TTADC. Chwngno kebo jodi thwngna naikhe, all of us unitedly, we have to protest. We have to remain united. Tini haiklai borok thwngo hai. Oni bagwi ang chongkha, tini omo boxing ring o thangwi boxing rwlai bulaiwi tubujaknani kuno bepar ya, kintu hasteni borok rok one and all, cherai rok, sikla rok, senior citizen, government officials, Tipra intellectuals, doctor, engineers, joto borok omono siwi chwng tokma kosom rok bai chwng sabdan ebong husiar ma tongnai. Chwng jara haphang chalogwi tongnai, TTADC o tongnai, somajni samung tangnai rok, chwng to chirigwi sai tongo hai. Joro tamo wngwi tong. O din ma tubunai chwng, je din chini manthai 8000, 8500 koti taka chini borok thani phainani. Chwng nainai haphango achugwi oro officially chini ja ja khlaithai chwng abo khlainai. MLA rokni tolao tini EM rokni bumung sio bibinno sorkari office ni nimontron card. They must understand the governor of Tripura, the constitution of the country, executive member, CM rokno, Council of Ministers of the state, bongni borabor, member of district council, they are equivalent of member of legislative of Tripura Legislative Assembly. Tarpore bo ekjon EM ni bumung MLA ni tola sio. 25 bochor Bamfront sorkar ni amalo kintu EM rokno MLA ni tola bumung siya. सबका साथ, सबका विकास, देश को आगे बढ़ाने वाला सरकार, ang desh ni Pradhan Mantri ni bo chithi sinani tongo regarding this encroachment. I, in my own capacity, maybe tomorrow, I'm going to write a letter. Ani letter ni jawab phapai no phapai, I don't know. But I'll write to the Honorable Prime Minister of the country. Borok bahai khe encroachment khlai tong. They must know. Sina nangnai hai se. Toitho rwi, with all these evidences, I'll be writing to the Prime Minister of the country. Let me see. Mr. Prime Minister always says that सबको साथ लेकर के हम आगे बढ़ेंगे. Let me see whether 14 lakhs of Tipras will be with him. He wants to take all of us along with him. Abo ma nainai. Bahai khe cholenai borok hai. 26,800 koti taka o 5000, 6000, even give us 2000 crore. 1300 koti taka Nirmala Sitharaman oro sai klang thaka je, okay, Tipra rokni development ni bagwi amo rijaknai. Where is that money? Tini jora kuno khobor kwrwi. Morong twi, I know my letter may not get any response, but ani khlaitai. Deshni Pradhan Mantri Shri Narendra Modi ji no ang chithi swinai, and I already instructed the officers to draft the letter. Ahiklai je tini agriculture, ARDD, forest, cooperatives, in all departments, Government of Tripura, Sixth Schedule ni ain no longon khlai jebabe borok eker por ek power hostokhep khlainani chengkha, mono chwng deshni Pradhan Mantri no janoknani bagwi, I myself, on behalf of TTADC, I'll be writing the first letter. Swinai ang. Tini press meet ni bisingtwi chwng sanani muchungo, Rajya Sarkar sichathung, gonotantrik byabostha ebong sorkar, nijoswo sorkar ni notification no borok mulyayon khlaina nangthung. I'm just reminding them, otherwise people will give them befitting reply. Omo hai khe desh choli maya hai. So chwng ninda janogo, dhikkar janogo, and also we appeal to the state government, before the matter becomes bad to worst, orono mwthagwi jani jani power and function boroncho je BJP IPFT sorkar Tripura o achugwi sao je chwng Tipra rong bagwi, joton borong bagwi ADC no tei shoktisali khaina, borok shoktisali khaikha. Nwng ADC ni ja khomota abono se naharwi tongo hai. Jara tini siring siring tongnai, chini bosongni borok bo, montri sobhao jara tongnai rok, borok bukhunju bo kok klai thung, norok khe tam siring tong bai. Chwng ki oro BJP, Tipra Motha hwnwi de chini dopha sinijaknai hai se. Chini dophani bumung ki BJP diba? Chini dophani bumung ki Tipra Motha diba? Na chini dophani bumung CPM? Chini dophani bumung Tipra. Ebong omono rokha khaina bagwi TTADC khlaijago hai se. Tini TTADC sarasi akromonni mukhe omono mwthang narwknani chinino kortobyo, chinino responsibility, chwng thansa khlai omono protibad ma khainai. Thank you. Tini press briefing office o achugwi khlaimani mul uddesyo wngkha totally TTAADC ni agriculture department no twi tinini press meet. Thangnai ek mas romwi Rajya Sarkar TTAADC ni Krishi Doptoro ain longon khlaiwi, nijeni rijak kokno longon khlaiwi, officer posting rw, transfer rw, ebong kwtal kwtal building rok nijerano Mukhyamantri, Krishi Mantri no rwwi udbodon khlainani chengkhai. Ainni phataro himwino kintu Rajya Sarkar mo samung tangwi tongo. 2007 salo Tripura ni Governor, Rajyapal notification rwwi prothom panchta agri sub division no TTAADC ni yago yapharwi rikha. 6 tarik December 2007, the Governor of Tripura is pleased to transfer the following offices from the Agriculture Department, Government of Tripura, to the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, which will take immediate effect. Commissioner and Secretary, Agriculture Department, Government of Tripura ni wngwi bo notification no sign khlaikha. Oro prothom je panchta office rijakma bisingo Rupaichhari Agri Subdivision, Mandai, Tulashikop, Chamonu, Gondachhara. 2008 salo tei kaisa Agri Subdivision Kanchanpur no Rajya Sarkar TTAADC no yaphar kaijak. through official notification. Ebong 2008 salni notification o sign khaio the then secretary, the then Principal Secretary, Government of Tripura, Mr. A.K. Mangotra. 14 November 2008 o notification sign khlaio. 2008 theke tini porjonto, 2022 porjonto choita agri subdivision is the property, is an asset, is the establishment of TTAADC. Omo notification onujai ebong choli tongo. Hothat khlaiwi Tipra Motha ADC o phaimani pore 2021 thekeno BJP sorkar hostokkhep arombo khlaikha. Tripura sorkarni secretariat, Bangla bai hino Mohakaran, Mohakarono thangwi rajyoni krishi montrini chairmanship o the then Tribal Welfare Minister, Mr. Mebar Kumar Jamatia and myself, TTAADC ni Deputy CM, co-chairman wngwi chwng all high officials, secretaries, principal secretaries no twiwi agriculture doptorni power and function and all the doptors, je doptor rogo rajyo sorkarni theke TTAADC no transfer khlaijakha, bini power and function, power transfer no twi kaisa 12 tarik August 2021 chwng kaisa meeting achuklaikha. Ebong chini tabukni CEO CK Jamatia bo a jorao Tripura sorkarni Agriculture Department ni secretary tongmani. He was also there in that meeting. Power and function no encroach khlaimani, beaini babe hostokkhep khlaimano protibad janokjakha meeting o, ebong Tripurani borom gwnang Agriculture Minister Mr. Pranojit Singha Roy has agreed in that meeting that the encroachment will not happen. Tongkha bo prai, it is around 1 year. Hothat khlai tabuk 2023 ni nirbachon ni gana o koyek din age Gandachara Krishi Subdivision ni ontorgoto aro SA, Superintendent of Agriculture ni building ebong kaisa godown Tripura ni Mukhyamantri Dr. Manik Saha phai udbodhon khlaikha. And TTAADC authority no janogwi abo khlaikha. Protibad potro rohorjakha. CU no saka departmental enquiry wngthung. Wngwi chini ADC ni bisingo jara officer rok kebo jukto tongkhai, please put him under suspension. I have already given the note. Tabuk proshno wngkha, ahai khlai jodi Rajya Sarkar eker por ek, tini Animal Resource Development Department to eki obostha. Rajya Sarkarni deputed kormochari rokno ichha moto oro nuthogwi tlango, ichha moto tunwi riphaio. Same thing is happening in cooperative department. Same thing is happening in social welfare and social education department. ADC ni nijoswo doptor ebong nijoswo own staff sara jara Rajya Sarkarni deputed phainai rokno ichha moto borok, even village secretary transfer khai posting rw. Omo hai khlaiwi Rajya Sarkar jodi encroachment khlaikhai, omo kintu executive members rok bai Tripura ni minister rok boxing ring o bulai hammani manwi ya omo hai. Amtwi bulaina khlaikhai to koyekjon montri no ang nijen bui khiklai rwkha mung hai. Jodi boxing ringo competition khlaiwi bukung bukhuk phatiri jodi bulai joylab khlai department segwi twi phaina khe ang ready aboni bagwi hai. Kintu abo bai wngya. Mo ainni bepar, desho ain tongo, kendriyo sorkar, rajyo sorkarni onek power and function o bo hostokkhep khlai maya. Ebong rajyo sorkar bo haino ADC ni power and function no borok hostokkhep khlai manya. Kintu oro nini ani hinlaiman bagwi hasteni haphang chini borok yani thani klaiwi tini hai khe hostokkhep khlai tongo. Chwng omoni bagwi hoi court o darostho wngmano. Hoitoba chwng jonogon theke moni tibro protibad ebong thansa khlaiwi omoni awaz tisana no. Mo kuno agriculture department ni kok ya hai. Total ADC no tini arthik oborod khai toni khai. Chwng bar bar khorang chirigwi sao je chwng khlainani muchungo, lama tanna muchungo, nwngjaknai twini babostha khainani muchungo, current rwna muchungo, hajar hajar chini bekarno chakri rwnani muchungo. Kintu chini je manthai, Tiprarokni manthai, বহু মাথাওয়ালা ত্রিপুরা সরকারে বসে আছেন, many IAS officers are sitting there, senior TCS officers are sitting there, they will tell je Bharatborsho o budget bahai khe wng, every citizen of the country is counted and based on number of heads, bokhorok goni goniwi Bharatborsho budget pathokjago. Ani 14 lokho Tiprarokni, o Tiprarokni bokhorok goniwi ja rang phaio Tripura o, 26,800 koti taka o minimum 8,250, 8,500 koti taka Tiprarokni bokhorogo phainani kok hai. Kintu tini 26,800 koti takani budget no 619 koti taka rwui Tiprasarokno sabka saath sabka bikas hinwi thwngwi tong hai. And we have to protest it. Nirbachonni phaidani bagwi ADC ni office no phai encroachment khlai mukhyamantri, উনি কি আইন জানেন না? উনি একজন ডক্টর, উনি সুশিক্ষিত লোক, ওনার আইন জানা উচিত। যিনি দেশের রাজ্যের আইন রক্ষা করবেন, উনি আইন লঙ্ঘন করে vote mannani bagwi ADC ni office phai tini উদ্বোধন khlai phai হয়েছে এবং তীব্র নিন্দা জানাচ্ছি। জনগণ জানুক ব্যাপারটা। সমস্ত অংশের মানুষ, আমি তিপ্রা অংশের মানুষের কথা বলছি না, যারা সরকারের এহেন কার্যকলাপের বিরুদ্ধে ত্রিপুরা রাজ্যে আছেন, তাদের জানা উচিত যে রাজ্যনি সরকার ahai khlai বেআইনিভাবে একের পর এক হস্তক্ষেপ ADC ni uporo khai. Chini biswas je TTAADC haphangni wngwi tini je press bibriti ri tongmani, o bibriti no chini mo hasteni borokrok nischoi khwnanai ebong jolijaknai ebong omono twi protest khlainai. Mwtwi borokrok sorkar chalogwi tongkhai agami din nijeni nukhungni haphano mara glak chwng, nokthaini haphan man glak chwng hai abo bo sekjagwi painai. Ang siwan press meet rwmani bisingtwi khwnano mo bororokni choritro poriborton wnglak, kintu jonogon se borokni mo choritrono poriborton khai mano, and people should know this. Khwna bo hai khlaino hothat khlai chwngno sai chinino Kanchanpur Agri Subdivision ni aro bo thangwi borok Jampui Hills Horticulture ni kaisa subdivision kwtal khulugwi tongo. Are ani TTAADC o ang koita subdivision khuloknai, borok khuloknai, buphuru khuloknai, ang se nono sanai hai. Kintu chwngno janok yai, onek borok chongmanai abo Animesh Debbarman department to hai khaijago. No. Again, I am telling, Total TTADC bai tini hai khe thwngwi tongo hai se. Forest Department, chini CM ni yago, ARDD Department, Komol Koloi ni yago, Social Welfare and Social Education, Dolly Reang ni yago, PWD Department, Chittaranjan Debbarma ni yago, Sports and Youth Affairs, every department o tini Rajya Sarkar encroachment, orthat beaini babe hostokhep khlai tongo. Omono kebo jodi nogo achugwi chongkha, Animesh ni doptor hai khlaijakma abo chao. Animesh protibad khlainani bagwi se tini office o achugwi press meet khlaio hai se. Tini Sunday. I know Sunday is closed day tini. Office is closed. Kintu tini tangwi achugwi ma sabak khana. Beaini babe hai khlaino. Tripura ni montri thangwi tawaisa aro office khulok gunai. Bono chwng thansa khlai, tamo MDC, tamo Deputy CM, EM, Chairman, am jonota ADC ni, chini ADC no jodi mwthangwi narakna hwnkhe chwng protibad ma khainai. Obo nukha oro, borok sanai na, eta to ADC-r moddhei thakbe, ki kore thakbe? Je borokno Superintendent of Horticulture khe transfer khaikha, bini beton Gumoti district ni treasury theke nahardi hinwi sabai. Bini beton jodi Agriculture Department ni principal office theke nahardi, TTADC theke, TTADC tongkha bo. Kintu sajak kha order o, "The pay, et cetera of the above mentioned officer will be drawn and disbursed by the Superintendent of Agriculture, Ompi, Gumoti District, till treasury function gets started for the office of the Superintendent, Horticulture and Soil Conservation, Jampui Hills, North Tripura." Uddesho tamo? Uddesho ADC ni thani total Kanchanpur Agri Subdivision no khosor rwui tak Jampui Hills no tlang. Bong target omo je Mizo rok bai, Mizo rok no santusto khlaiwi Mizoram theke vote adai khainani. But we know it is not about Mizo, it is not about Debbarma, it is not about Reang. Chini total ADC ni uporo je ahiklai encroachment wng tongmani, even Mizos will protest against this. In fact, Mizos are more aware, more nationalist. Mizoram ni Mizo rok teibo nationalist. Chwng Tipra rokni onek ageno hapung hatai no twi tini Mizoram state khlai sipkha borok hai. And kebo jodi chongkhai, we are not against opening horticulture ni kwtal office. আমি তো আগে দাবি করেছি যে দশদাকে নিয়েও একটা হোক, জাম্পুই হিলসকে নিয়ে হোক, কিন্তু হর্টিকালচারের কেন হবে? এগ্রি হর্টি উভয় দপ্তর ni wngna nangnai, aphuru khe borok kun saya hai. Ahiklai je tini hostokhep khlaimani hoitoba Mizo rokno attract khlainani bagwi omo ekta chal wngwi mano hai. তবে এভাবে মিজো এবং তিপ্রাদের সেপারেট করা যাবে না। Mizos are also part of TTADC. And Debbarma, Reang, Jamatia, Kaipeng, Molsom, Tripura, Noatia, all are part of TTADC. Chwngno kebo jodi thwngna naikhe, all of us unitedly, we have to protest. We have to remain united. Tini haiklai borok thwngo hai. Oni bagwi ang chongkha, tini omo boxing ring o thangwi boxing rwlai bulaiwi tubujaknani kuno bepar ya, kintu hasteni borok rok one and all, cherai rok, sikla rok, senior citizen, government officials, Tipra intellectuals, doctor, engineers, joto borok omono siwi chwng tokma kosom rok bai chwng sabdan ebong husiar ma tongnai. Chwng jara haphang chalogwi tongnai, TTADC o tongnai, somajni samung tangnai rok, chwng to chirigwi sai tongo hai. Joro tamo wngwi tong. O din ma tubunai chwng. Je din chini manthai 8000, 8500 koti taka chini borok thani phainani. Chwng nainai haphango achugwi oro officially chini ja ja khlaitai chwng abo khlainai. MLA rokni tolao tini EM rokni bumung sio bibinno sorkari office ni nimontron card. They must understand the governor of Tripura, the constitution of the country, executive member, CM rokno, Council of Ministers of the state, bongni borabor. Member of District Council, they are equivalent of member of Legislative of Tripura Legislative Assembly. Tarpore bo ekjon EM ni bumung MLA ni tola sio. 25 bochor Bamfront sorkar ni amalo kintu EM rokno MLA ni tola bumung siya. Sabka saath, sabka vikas, desh ko aage badhane wala sarkar. Ang desh ni Pradhan Mantri bo chithi sinai tongo regarding this encroachment. I, in my own capacity, maybe tomorrow, I'm going to write a letter. Ani letter ni jawab phapai no phapai, I don't know. But I'll write to the Honorable Prime Minister of the country. Borok bahai khe encroachment khlai tong. They must know. Sina nangnai hai se. Toitho rwi, with all these evidences, I'll be writing to the Prime Minister of the country. Let me see. Mr. Prime Minister always says that सबको साथ लेकर के हम आगे बढ़ेंगे. Let me see whether 14 lakhs of Tipras will be with him. He wants to take all of us along with him. Abo ma nainai. Bahai khe cholenai borok hai. 26,800 koti taka o 5000, 6000, even give us 2000 crore. 1300 koti taka Nirmala Sitharaman oro sai klang thaka je, okay, Tipra rokni development ni bagwi amo rijaknai. Where is that money? Tini jora kuno khobor kwrwi. Morong twi, I know my letter may not get any response, but ani khlaitai. Desh ni Pradhan Mantri Shri Narendra Modi ji no ang chithi sinai, and I already instructed the officers to draft the letter. Ahai khlai je tini agriculture, ARDD, forest, cooperatives, in all departments, Government of Tripura, Sixth Schedule ni ain no longon khlai jebabe borok eker por ek power hostokkhep khlainani chengkha, mono chwng desh ni Pradhan Mantri no janoknani bagwi, I myself, on behalf of TTADC, I'll be writing the first letter. Seinai ang. Tini press meet ni bisingtwi chwng sanani muchungo, Rajya Sarkar sijathung, gonotantrik byabostha ebong sorkar, nijoswo sorkar ni notification no borok mulyayon khlaina nangthung. I'm just reminding them, otherwise people will give them befitting reply. Omo hai khe desh choli maya hai. So chwng ninda janogo, dhikkar janogo, and also we appeal to the state government, before the matter becomes bad to worst, orono mwthagwi jani jani power and function boroncho je BJP IPFT sorkar Tripura o achugwi sao je chwng Tipra rok bagwi, joton borok bagwi ADC no tei shoktisali khaina, borok shoktisali khaikha. Nwng ADC ni ja khomota abono se naharwi tongo hai. Jara tini siring siring tongnai, chini bosongni borok bo, montri sobhao jara tongnai rok, borok bukhunju bo kok klai thung, norok khe tam siring tong bai. Chwng ki oro BJP, Tipra Motha hwnwi de chini dopha sinijaknai hai se. Chini dophani bumung ki BJP diba? Chini dophani bumung ki Tipra Motha diba? Na chini dophani bumung CPM? Chini dophani bumung Tipra. Ebong omono rokha khaina bagwi TTADC khlaijago hai se. Tini TTADC sarasi akromonni mukhe Omono mwthang narwknani chinino kortobyo, chinino responsibility, chwng thansa khlai omono protibad ma khainai. Thank you. Tini press briefing office o achugwi khlaimani mul uddesyo wngkha totally TTAADC ni agriculture department no twi tinini press meet. Thangnai ek mas romwi Rajya Sarkar TTAADC ni Krishi Doptoro ain longon khlaiwi, nijeni rijak kokno longon khlaiwi, officer posting rw, transfer rw, ebong kwtal kwtal building rok nijarano Mukhyamantri, Krishi Mantri no rwwi udbodon khlainani chengkhai. Ainni phataro himwino kintu Rajya Sarkar mo samung tangwi tongo. 2007 salo Tripura ni Governor, Rajyapal notification rwwi prothom panchta agri subdivision no TTAADC ni yago yapharwi rikhaijak. 6 tarik December 2007, the Governor of Tripura is pleased to transfer the following offices from the Agriculture Department, Government of Tripura, to the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, which will take immediate effect. Commissioner and Secretary, Agriculture Department, Government of Tripura ni wngwi bo notification no sign khlai kha. Oro prothom je panchta office rijakma bisingo Rupaichhari Agri Subdivision, Mandai, Tulashikhar, Chamonu, Gandachara.